Alright, mi ta yama bo bon bini na un otro seshon i naturalmente riba nos kanal di YouTube. Masha masha danki pa afiliá, danki pa suskribí i danki ey pa tur e bunita reakshonnan ku bosnan ta duna nos pa kada un seshon di nobo. Esta great kon bosnan a bin ta komentá riba e diferente seshonnan, e diferente podcastnan. Anto ami lo bisa, sigui hasié pasobra esei naturalmente ta sigui stimulá nos i nos invitadonan tambe. Awe nos tin un bunita seshon prepará pa bo. Nos ta bai ta dunando hopi informashon den e seshon aki. Dikon mi a invitá e meneer akinan? Su nòmber ta Kersley Concencion. E ta Ombudsman di Kòrsou. Mi a invit'é pasobra mi ta kere ta sumamente importante pa nos sa Su funshon, pa nos sa kiko ta kome i bebe, kon nos por akudí seka nan i eigenlijk kon e ofisina di e Defensor di Pueblo ta traha na bienestar di pueblo. Ke men ta pensá mes, Kersley? Kon ta? Bon bini huntu ku nos. Danki, danki. Nos ta kontentu ku Kersley a aseptá e invitashon ku mi a hasi na radio último ei. Pa naturalmente forma parti den e podcast aki. Dikon e podcast aki ta importante? Pasobra akinan nos ta bai djis un tiki mas diep, nos por elaborá mucho mas tantu i duna informashon. E podcast spesífiko aki pa Ombudsman, di Ombudsman, ta pa duna informashon. Mi ta sinti ku hier en daar, Kersley, Kiko Defensor di Pueblo ta hasi? Ta kiko e ta defendé nos kuné? Sí. Kersley, na 2021 ba wòrdu, laga nos yama, ofisialisá pa un di dos término. Korekto. Konta mi kon ta bayendo ku esaki te ku awoki. Bon, ora m'a, un bia mas danki pa e invitashon. Ora m'a aseptá e reto na 2021, mi tabata sa ku ta hopi trabou tin, pasobra e lokual ku nos a bin ta hasi for di 2015 ainda nos no a keda kla kuné. Dus ora m'a haña e konfiansa di parlamento pa por sigui, anto ya, mi a spera kaba ku e tur lokual ku nos tin ku hasi, mi a aseptá esei tambe. Dat ta hopi trabou tin. Exactamente. Hopi, hopi trabou. Ombudsman, kiko e ta? Kon eigenlijk un persona manera Kersley ta keda apuntá te pa e huramentá komo un ombudsman? Bon, e e funshon aki a wòrdu lantá awor aki kasi binti aña pasá pa kontrolá gobièrnu, pa sòru ku normanan di bon gobernashon ta wòrdu kumplí kuné, ku un siudadano ta haña lokual e tin derechi riba dje, ku si gobièrnu palabrá algu kuné, gobièrnu ta kumpli ku esei tambe. Dus esei ta básikamente lokual ku nos ta hasi, nos ta hasié di un manera imparsial, sí, kimente nos no ta tuma parti ni pa e siudadano ni pa e gobièrnu, nos ta ègt meimei. Pero natural, e ciudadano ta e parti, ja, esun di mas debil. Dus e tin cu hay un extra proteccion si, compara cu gobierno. Anto con bo ta haci bira ombudsman? Ja, bo mester a, bo mester tin, ja, maske ta mi mes ta bisa, bo mester tin experiencia den sector publico, experiencia di maneho, bo mester a yega cay cera tampoco. Ke mester un strafblad limpi. Limpi, limpi, nan ta wak bo karakter. Íntegro. Íntegro, bo no mester ta mará na polítika, mará na niun tipo di. Mi ta kòrda fin mi kabes ora mi a solisitá na 2015 tabata dies, 18 punto bo mester a kumpli kuné. Wow. Anto ya, bo mester tin un preparashon akadémiko, bo mester a studia lei tambe, dus. Juist, juist. I Kersley tin tur eseinan outomátikamente. Kiko, kiko, kiko Kersley a studia lòs di ta den e funshon aki? Bo ya, mi a studia lei, mi a studi'é lokal. Ok. Mi a kab'é, ya, kasi un kuart siglo pasá. Ok. Despues djei mi a traha den den sektor públiko basta ratu na departamento di asuntunan general i hurídiko. Alright. Ya, banda dje esei mi duna lès na universidat, ma. Ok. Ma ya, mi a hasi basta Versá. par di kos. Si. Si, versá. Ta djis in a nutshell, naturalmente pa nos siguidónan i tur esnan ku ta mirando e seshon aki sa tambe, ey, ta ken nos tin na nos mesa awe. I manera ku bosnan sa aki rato nos ta hasi un par di pregunta totalmente for di e tópiko i ya meneer Kersley tambe por sinti su mes for di awor aki nan eigenlijk. Sinti bo na kas, sinti bo at ease, totalmente relahá, it's alright. Ku ki keho nos por yega na ofisina di Ombudsman, e ofisina di Defensor di Pueblo? Sa ora ku bo den bo kontakto ku. gobièrnu òf un fundashon di gobièrnu, bo no ta sinti ku bo ta wòrdu bon tratá. Juist. Bo no ta sinti ku e lokual ku a wòrdu primintí na bo, realmente a wòrdu kumplí kuné tampoko. Aki nan nos ta sin sensura. Mi internet ta malísimo. Mi ta yega serka ofisina di Defensor di Pueblo. E keshi ta dañá den supermerkado. Mi ta yega serka bosnan. Sí. Hopi hende ta hasi esei tambe. Anto lokual ku nos tin ku hasi den kaso asina ei ta laga e persona bai kaminda ku si e mester ta. Por ehèmpel e Fundashon pa Konsumidó. Nos ta haña hopi reklamo over di sa e hende ku a kumpra e frishidèr òf e hende ku a hiba su outo garashe anto nan no a trata e outo bon. Nos nos t'ei pa atendé kehonan ku ta bai over di gobièrnu, kosnan ku tin di aber ku gobernashon, fundashon di gobièrnu. Anto Ya, esei nos ta purba Kua ta e fundashonnan pa nos hendenan? Fundashon ta manera un FKP, korekto? Sí, por ehèmpel. Bo tin Yudami, Kersley, bo tin diferente, ta masha hopi. Vooral riba e área di desaroyo sosial, bo tin hopi fundashon ku ta ei pa yuda hende, yuda mucha. Anto, si ta asina ei ku bo no keda kla ku nan òf bo ta sinti ku bo no a wòrdu tratá di manera korekto i hustu, bo por bini serka nos. Bo por yega na ofisina di Defensor di Pueblo. E Ombudsman, un rato pasá ya kaba Kersley a kuminsá hasi menshon di dje. E ta independiente? Totalmente independiente. Sí, sí. No tin un mandatario ku por hisa un telefòn, yama Ombudsman, bisa tende ke bai links òf bai rechts. Sí. Paso, ya, juist p'esei bo a wòrdu lantá, no pa bo ta independiente di gobièrnu. Bo al kontrario, abo tin algu di bisa e mandatario i no viseversa. Anto ta nèt einan mi kier a yega. Nan tin, laga nos yam'é, obligashon di sigui e instrukshonnan di Ofisina di Defensor di Pueblo? Osea, nan tin e obligashon di kooperá ku nos investigashonnan. Ke men, si nos ta mester e dokumento, si nos ke sa informashon, kiko ta e maneho, ke a pasa den kaso konkreto ei, nan ta obligá na duna nos e informashon. Pero nos ta hasi na final un, òf nos por hasi un rekomendashon. Anto, esei ta un diferensia hopi grandi entre nos i Korte di Hustisia. Pasobra un wes e ta bisa bo, esaki ta lokual bo tin ku hasi, si bo no hasié mi ta duna bo un but. di 5000 florin pa dia. Nos no tin e competencia ei. Anto mi ta kere ke ta bon tambe pasobra si no ya ta un wes bo ta. Anto e diferencia ei mester ta esei. Dus. Kon kon bosnan ta laga nos yam'é salbaguardiá e independencia ei? Kua ta e práktikanan? Osea nos tin hopi manera ku nos ta purba hasié. Internamente por ehèmpel nos tin nos kódigo di kondukta. Ku ta konta pa tur e trahadónan, tur e kolaboradornan. E ta konta pa mi mes tambe tin sierto kosnan ku ta konta. Bo no por ta den un fundashon di gobièrnu, bo por ta konsehero di gobièrnu, bo por bin trabou ku un t-shirt I love kualkier partido polítiko òf bo ta kore ku un sticker riba bo outo. Tur hende tin derecho di vota, pero e siudadano ku ta bin serka bo no mester haña impreshon ku Bo sa bo ta fanátiko di polítiko X òf fanátiko di partido Y. Ke men e motibu ei, dus nos ta nos tin nos tin nos kódigo di kondukta entre otro ku nos ta apliká basta. Kua ta e último aña ku Kersley a vota anto? No, mi ta vota tur bia. No, mi ta vota tur bia. I kua ta e último aña ku bo a kore ku bandera? Bo sa nunka mi a kore ku bandera. Nunka, nunka, nunka. Ami ta wak. Osea, mi tin masha respet pa politica y politico, pasobra mi ta kere ta un trabou cu bo ta tuma si bo ke echt yuda un hende. Pero mi ta, door di tur e añanan cu mi ta den e sector aki, e trabou aki tambe, mi ta mira cu hopi bia hende tin bon intencion, of ta drenta cu bon intencion, pa un motibo of otro, e cosnan cu el a bisa cu ta bay realisa no a cristalisa. Anto, ya. Mi ta kere, mi no ta kere niun hende por ta sinti nan mes contento cu bo sa si mi a priminti bo ex, anto mi no a cumpli cune. Ya, mi cumpli cune. Mi ta kere lo bo ta sinti somewhere toch un, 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 ya, mi ke bisa un dolor, pero toch un, un sentimento cu ey, bo sa mi kier a yuda, pero toch mi no a logra. Ta un sentimiento di responsabilidad eigenlijk. Bo tin un compromiso cu e hende pa priminti un cos. Sí, anto bo ta den un posicion di hopi poder, bo tin hopi responsabilidad tambe. Anto mi no ta kere bo mester drenta politica djis pa bo tin e poder ei pa bo mes. Osea, bo ta bo ta mandatario of bo ta parlamentario. Tur caminda cu bo bai tin un tapijt cora ta lora sali pa bo. En ami mi no ta kere cu ta esei ta e manera cu e mester bai. Anto ya, dus. Mi ta asumí ku tur hende ku ke drenta ta hasié pa un motibu Mi bálido. pregunta spesífikamente pa bosnan ofisina i pa ombudsman mes, ta sinti ku gobièrnu ta tuma e tarea di ombudsman na serio? Bo sa, depende kon bo wak, mi ta mi ta kere ku tin hopi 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 espasio pa e e relashon entre nos i gobièrnu por drecha, sigur sigur. Pero dikon mi ta bisa depende kon bo wak? Mi ta ripará no, ora bo ora bo ke resolvé un kaso ku un siudadano, si bo yama un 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 empleado públiko, tin bia asta un mandatario, splik'é kon e kos tin kada den otro, hopi bia ta bin un solushon. Pero n'e momento ku bo pone un lèter riba papel, pasobra nos ta skibi, nos ta hasi investigashon, nos ta skibi un rapòrt na final. Promé ku e rapòrt sali nos ta bisa e mandatario, tende, esaki ta lokual nos a konstatá, duna nos bo reakshon, pasobra e investigashon mester ta fèr tambe, nos ta tende di e siudadano, pero nos ke tende di gobièrnu tambe. Pero manera ku e rapòrt ei sali, nunka nunka nos ta haña un kontesta di gobièrnu. Ni ora ku gobièrnu kumpli asta ku e rekomendashon ku nos duna, e no ta bisa nos tende, oke, m'a kumpli kuné. Anto esei, esei ta un kos Bon, hopi eigenlijk apart. un falta apart un falta di respet mens eigenlijk tambe, toch? Pasobra bo ta supos di kontestá, toch? Sí, i e no e ta e no ta solamente falta di respet, e ta ilegal tambe, pasobra den lei, nos nos lei tin pará, parlamento a bisa fe aña 2003. Ora Ombudsman duna un rekomendashon, gobièrnu òf órgano di di gobernashon, si bo ta di akuerdo kuné, ehekut'é. Si bo no ta di akuerdo kuné, splika dikon bo no ta di akuerdo kuné. Keme asta esei gobièrnu e espasio tin. Pasobra si mi bisa, por ehèmpel, tur siudadano mester haña un Rolls Royce. Gobièrnu ta bisa mi, no, tende, bo ta e rekomendashon ei, mi ta di akuerdo kuné. Oke, no, no ta problema. Bo tin ku indiká dikon bo no ta di akuerdo kuné, pero. Nos no yega na Pero ainda. at least contesta. Sí, correcto. Anto e contesta ei mi ta haña, mi ta haña frappant pasobra wak na 2017 mi um, den un reciente comunicado di prensa mi tinele hunto cu mi, um, a prente uit explícitamente pasobra ta un tópico cu ta yega hopi na mi corazon, cu ta e casonan di abuso sexual contra menornan di edad, contra mucha. Bosnan a skibi un, ya, a manda karta na 2017, na 2018 a manda rapòrt, na 2022. Hallo, gobièrnu kon ta? Sí, anto e kos e ta, e ta hopi tristu, bo sa, pasobra wak nos tur ta bisa ku no, mucha ta nos futuro, mucha, bo sa, nos ke protegé nan, pero ora ku e momento yega pa bo hasi algu, bo ta haña bo ku un muraya ku bo no por, bo no por pasa over dje. Ta hopi jammer, pasobra e ta, e ta, mi ta kere tiende no ta para ketu ki Pero daño kiko ta e ta bai hasi. robes, Ombudsman? Bo Kiko sa, ta bai robes? Mi ta kere tin bia e ta moeilijk pa hendenan den posishon di poder walk the talk. Mi sa kon otro pa mi splik'é, pasobra bisa ku palabra ku bo ta haña un kos importante, eigenlijk mester tradusí su mes tambe den, bo sa ora e kos aki yega riba mi mesa, mi ta hañ'é Mi tin ku importante tuma tambe. akshon. Anto mi ta hasi algu kuné. Anto Wak, si un tópiko manera esaki, abuso seksual di menornan, no ta haña atenshon, eri bo tin ku tene bo kurason, pone man na bo kurason, mi sa kon bo tin ku splik'é, pasobra kiko si nos ta haña importante eri? Juist. Koho kisas e topic. Nos ta haña importante? Si, si. Pa nos bin bèk, ami ta haña e tópiko aki hopi importante, ta p'esei mes. Nos siguidónan sa tambe riba e propio kanal di YouTube aki nos a dediká henter un seri, sèg mar un un sesi, diferente entrevista riba e tópiko di abuso seksual di menor. Mi ta haña e echo ku bo sta nota un kontesta, e echo ku no tin un reakshon i un akshon konkreto ku ta wòrdu tumá pa ku esaki, Esei tambe mi ta haña preocupante. Esei ta los di e hecho cu gobierno mes no ta tumando accion riba e rapport y bosnan recomendacionnan. Kico tin den e rapport akinan, Kersley? Osea, nos a splica algun di e procesonan cu gobierno ta usa pa, por ehempel, scucha mucha. Nan mester ta un tiki mas kindvriendelijk. Osea, nan mester tene cuenta cu e perspectiva dje mucha. Nos a splica, por ehempel, como ta haci. Na nos opinion fortalesé e posishon di e víktima. Pasobra ya, awe awendia ta asina ku den lei tin hopi kos reglá ora ta trata e esun ku a kometé e akto, no? Pero e víktima awo. Pasobra yuda e víktima, yuda e organisashonnan ku tin ku yuda e víktimanan tambe. Mi ta menshoná Slachtofferhulp, pero tin mas organisashon. Yuda nan pa nan por hasi nan trabou. Anto, manera mi a bisa, wak, si bo no, si bo ta, bo ta gobièrnu, bo no por ta, bo no ta di akuerdo ku e rekomendashon ei. Pero bisa ora ku bo no ta di akuerdo, anto dikon bo no ta di akuerdo? Laga e kos keda zweef ta manda un mensahe robes, e ta manda un mensahe hopi negativo pa e hendenan ku a bira víktima di e kos aki. Anto, ya, ta ferfelu. Nan ta bisa ku eigenlijk e gobièrnu ku ta preokupá su mes ku esnan mas vulnerabel den su komunidat ta un gobièrnu ku di bèrdat su kurason ta bati pa e komunidat. Ora mi ta bisa vulnerabel, mi ta papiando di mayornan di edat, elderly, manera mi ta bisa, muchanan. I eigenlijk tambe mi ta hinke den mix aki bestia. You know, e e sentimiento di tin empatia, di tin preocupacion pa bienestar di e grupo vulnerabel. Den esei tambe ta bin muchanan cu cu down syndrome i cu tur tipo otro di limitacion. Si mi bisa Kersley esaki di un manera skerpi, Kersley lo por reacciona van, hey, E gobierno aki ta preocupa of e no ta preocupa of su curason no ta bati atol pa comunidad? Sa, mi, mi tin, mi ta besi shete aña haciendo e trabou aki. Anto, tur gobierno, di un manera of otro, ta sinti cu nan ta preocupa cu e ciudadano tambe. Mi ta duna bo un ehempel, cu no ta un cos awor aki, pero un par di tempo caba. Nos ta papia di digitalisacion di e procesonan di gobierno. Nos tin par di aña cu nos ta bisa gobierno, tende, No ta tur hende tin internet. No ta tur hende por deal ku computer. Si mi tin ku paga bo, anto mi tin ku haci'le online, e ta bira dificil si mi no tin internet. Haci algo di manera ku niun hende no ta keda atras. Por ehempel, pone ku riba un djabierne un hende por yega ku e sèn ku el a fia serka tur su bisiñanan paga bo. Anto, kiko mi ke bisa ku esaki? Ora bo ta tene kuenta ku e siudadano, bo tin ku sòru pa niun hende no keda atras. Tur hende mester por bai mei ku desaroyo. Anto, den práktika bo ta mira ku ora nos ta nos ta trèk na bèl pa e pidi atenshon pa e tipo di situashonnan aki, ya, Nada ta pasa. Nada no ta sosodé. Ban ora ta sinti kinan bèk riba e riba e kehonan. E kehonan, bo hendenan ke sa di e kehonan. Kua ta e keho mas mas emití, sèg maar, na ofisina? E keho ku mas bosnan ta haña? Sa 99.99. Internet. Ta masha simpel. Hende no ta haña kontesta di gobièrnu. Bo ta manda un karta, bo no ta haña kontesta. Bo ta yama, niun hende no ta kohe telefòn. Bo ta manda un email, niun hende no ta respondé bo mail. Ke men di e aksesibilidat di gobièrnu ta no sé ke hasi un enkuesta riba esei anto e organisashonnan a score hopi hopi malu ku esepshon di e tempu ei segun mi ta Kua ta e departamento ku mas abou a score ku no ta hasi follow ups? No, Belastingdienst mi ta kòrda for mi kabes segun mi Voogdijraad tambe no a score dje bon ei Belastingdienst sigur esei mi ta kòrda tabata den e Ya. Bon, awor ki bo tin un men bastante skerpi. Wel, bo sa, mi tin, mi sa ku e ta korekto pa mi bisa den e podcast aki, pero di nos por papia di tur kos. Dus mi tin dos siman ta buska mora di drenta den kontakto ku Minister di Finansia di mi mes. Ondertussen no sa haña kontakto ku Minjus? No, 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 esei tampoko no a sosodé. Pero mi ta bezig ta wak e timing pa Minister di Justisia. Ta p'esei, Kersi ta komprondé mi pregunta ku si di bèrdat gobièrnu ta tuma e ofisina di Defensor di Pueblo na serio. Ta ta p'esei e pregunta. Sí, wak, ami den paisnan kaminda ku demokrasia ta hopi mas bibu, ora un ombudsman yama bo, yama na bo ofisina komo mandatario, por lo general, Bo tin ku skucha mesora. Mesora bèlnan ta kuminsá rinkel tur kaminda pasobra e e ta ki a pasa atrobe òf ta ki e meneer aki òf e señor aki ke papia atrobe. Pero serka nos e ta dependé kua mandatario pasobra mi tin ku bisa tambe si tin mandatarionan ku semper ora nos a yama nan nos a papia ku nan nan a hasi lokual ku nan por. Pero e ta depende ken bo ta e ta e karakter di e persona e tone at the top ta hopi importante. Mi ke bin bek un rato asina aki nan. Meneer de Ombudsman riba e raport riba. Abuso seksual kontra menornan di edat. Poko dia mi ta lesa den korant, riba un dia tabata tin 12 kaso, riba un dia, 12 kaso di violensia doméstiko. Esei ta un otro un chapter, pero e abuso kontra di menornan tambe ta alarmante. Poko dia mi ta tene Ministerio Públiko ta duna un presentashon. Un un seminar virtual, cual por cierto mi mes a ricibi e presentacion aki tambe. E casonan cu ta keda atende, sorry cu mi tin cu bisa, mi no ke trapa tenchi di niun hende, pero ta hopi tiki compara cu e meldingnan cu a drenta. Ki Ombudsman ta pensa specificamente di esaki? Bon, mi mes no a mira e Presentacion. presentacion, pero si mi sali for di e situacion manera e tabata tempo cu nos a haci nos investigacion, mi lamentablemente mi tin cu ta di acuerdo cu bo, pasobra e e capacidad cu Ministerio Publico y polis tin, ya, e ta limita, anto nan ta us'ele pa duna prioridad na otro tipo di casonan cu Tambe ta importante. Pero ya, na mesun momento, si bo bai, mi ta bisa neglisha, pero si bo keda sin atende e parti aki tambe, bo problema awe i mañan ta bai ta hopi hopi grandi. So bo ta bai tin un komunidat di hendenan totalmente dañá i frustrá. Anto mañan bo tin ku sòru pa bo tin un prizòn mas grandi. Ke men di, ya, si bo tin, si bo ta konstatá ku bo tin, bo no tin sufisiente hende, bo no tin sufisiente mankracht, tambe nos ta hasi rekomendashon den e rapòrt esei, buska e lei afó, no? Buska e afó. Juist. Papiando di prizòn, kon ta ku e situashon ei? Bo stan sa haña keho di parti di detenidonan òf famianan di e detenidonan Ku ta bisa, ey, e kuminda aki den nan ta, bo no ta duna nobody e kuminda aki. Bosnan sa risibí e tipo di kehonan ey for di, for di e detenidonan van ey, e kuminda aki nan, it really sucks. Nos a haña diferente reklamo for di detenidonan. Por ehèmpel, detenidonan ku ta tin mester di abogado, ku abogado di gobièrnu, ku nan no haña. Of di kuminda, of di masha hopi kos mes. Nos a haña un karta awor aki firmá dor di un grupo masha grandi mes di detenido. Anto e ta den nos planning pa somewhere e di dos mitar Kiko ta grandi? Dus si mi si come un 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 par di tientallen dus. Tientallen? Si, si, si. Ok. Dus mi ta kòrda fen mi kabes hopi ta mira e lista un lista di nòmber Di nòmber, firma. Si. Anto nos planning ta. Nan entrega un karta kolektivo ku kehonan kolektivo tambe. Si. Firmá dor di un gran grupo di persona. Anto nos meta, nos nos intenshon ta pa dentro di dos mitar dje aña aki nos bai hasi un bishita di trabou den prizòn tambe kaminda nos ta bai wak e situashon, papia ku representantenan di e detenidonan, anto papia ku direksi tambe di prizòn pasobra. Cursi ta kòrda mas o ménos den e kartinan e kehonan, ademas di kuminda? Ya, kuminda, espasio, matras, ta diferente kos ku ta sinta e na nan dwars, no? Anto, wak, naturalmente ora bo haña un keho, bo tin ku, bo tin ku skuch'el i tum'é na serio, pero manera mi a bisa par e rato pasá, bo tin ku tuma e, bo tin ku wak e otro banda dje medaya tambe. Pasobra ora nos skucha e detenidonan, Nos tin ku skucha gobièrnu i prizòn mes tambe. Anto, mi por imaginá mi un senario kaminda manera nos sigui tende den pasado, prizòn ta bai bisa bo, ya, òf gobièrnu ta bisa bo, nos no tin sufisiente sèn. Anto era nos reakshon lo bai ta, pero kiko si bo ta hasi e ora ei pa bo overkom e e e bisa e knelpunt ei? Paso, sin tantu bisa ku bo no tin sèn, Ta, ta, ya, e ta, esei ta hopi fácil. Kon e departamentonan di e Oficina di Defensor di Pueblo ta hinká den otro? Kuantu kolaborador bosnan tin? Kuantu ehekutivonan profeshonal, kada un ku nan título naturalmente? Kon, kon e ta hinká den otro? Laga nos pone e organogram di e, di e ofisina. Sa, nos ta un organisashon hopi chikitu. Nos tin dos departamento. Kada un tin un hefe na kabes, e departamento legal i di keho tin un hurista na kabes ku tres persona ku ta atendé ku keho i un hurista. Nos intenshon ta hasi pa den e di dos mitar dje aña aki nos. amplia e kantidat di medewerkersnan den e den e den e departamento ei. Pasobra nos ke pone kolaboradornan ku ta bai atendé spesífikamente ku derecho di mucha tambe serka. Wow. Anto nos tin pensa di tuma sigur kuater hende. Ok. Pedagoog i hurista. Nos ta wardando tambe mi koleganan di Reino. Mi ta bai tin un kombersashon ku nan pa mi haña un feedback over di kon nos por sigui desaroyá e organisashon. Anto e parti otro di ya, bedrijfsvoering, bo tin un hefe na kabes esei, anto awor aki dos kolaborador, pero e intenshon ta tambe promé ku e aña aki kaba nos tin un kolaborador ku ta bai over di komunikashon, administratie, etsetera, etsetera. Anto dus Prome ke aña ki kaba e kantidat ei lo nos nos mester ta hopi mas grandi pa nos por duna un mihó servisio. So nos ta hopi tiki pa nos sirbi 160 mil hende i un kantidat grandi di kompania, turista, etsetera, etsetera. Dus. Right, interesante. Mi ta spera ku naturalmente bo tambe ta hañando hopi informashon den transkurso di e seshon aki. Nos tin e seshon aki spesífikamente pa duna informashon i kon abo por haña bo kaminda pa e ofisina aki pa kualkier un keho ku lo bo por tin, naturalmente riba un instansia di gobièrnu. Kersley, djis splika nos hendenan un rato na unda ofisina ta situá. Dunami un tour virtual mas o ménos. Nos a yega, ofisina ta keda na? Sí, nos Scharloweg 41, nos ta tras di Curoil. Alright. M'a drenta, m'a drenta oficina, mi ta haña dos juffie masha great mes, sinta, m'a bin duna mi keho. Sí, na nos. Ya einan caba tur dolor a fria, pasobra nos a wak e juffrouwnan. Sí, nan ta, anto nan ta trata tur hende cu masha smak. Bo tin un bali naturalmente ora bo yega, bo ta indica kico bo a bin haci. Anto e e persona cu a atende bo na bali ta meldo e ora ei un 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 klachtbehandelaar, un persona cu ta atende cu keho. Ku ta bai ku bo den un un intake room. Anto skucha bo kaminda ke por solushoná bo problema mesora. E ta hasié tambe dor di hisa un telefon, buska informashon, buska informashon riba internet, duna bo informashon. Si ta kosnan ku e no por solushoná mesora, e ta tuma bo datosnan, anto nos ta traha riba dje, anto yama bo bek. I boso follow up system si ta zuiver, mi ta imagina mi. Zuiver, zuiver. Bo tin esei hoog in je vaandel. Fantastisch. So bo por duna e chens ku bo. Awel, awel. Esei ta kos, Kersley. Nos ta praktikamente den e rekta final di e seshon aki. Pero mi ke sa un tiki di Kersley mes tambe. Bo gusta baila, Kersley? Bo, mi tin tres pia links. Mi ta baila malo pasa bon, sí. Awel, bo a contesta mescos cu men prens Ruggenaath y sinta seca mi. Ora mi a puntr'é, Men prens, bo gusta baila? E di cu mi, baila malo pasa bon. Sí, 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 sí. Sey tambe ta conta, Como laga. Tambe ta conta. Ki bo gusta come, Kersley? Sa, mi ta... Mi ta un hende hopi simpel, bo sa. Sí. Mi gusta galiña di tur forma. Ok. Pero preferiblemente den forno, mas o menos? Stobá? Ja, grill, Grill. Den forno, den, den, den tur tipo di pasta. Alright. Ja, seafood, shrimps. Right. Anto, un rato pasá off air nos a conversá, bo vakansinan semper mester tin algo Di cultura. Bo gusta tog outdoors? Sí, si mi, si mi ta den un, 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 si mi ta ku vakantie, sea na Kòrsou òf, òf pafó, mi ta preferá bai den selva òf, òf, òf bai kore kabai òf bai hasi algu. Sí, sí, sí. Mi ta un hende di, osea, mi a yega un pais, no, ban shop, anto tin 30 maleta. No, mi, mi ta bisa ku mi no ta hasi el, pero si mi tin ku kis, mi ta kis e parti outdoors mas tantu. Fantastisch. Bo muziek preferí? Sa mi gusta tur tipo di muziek. E ta zona hopi straño, pero mi gusta manera, ya, mi ta un banda ku mi gusta, Linkin Park. Mi gusta Celia Cruz tambe. Eh eh, aha. Ke men di e Mi gusta un variashon bon di salsa, un Marc Anthony. Sí, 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 sí. Fantastisch. Sí, sí. Awo, un pregunta den bo field. Si bo kier bo no ta contesté, si bo kier bo ta contesté. E keho di mas ridículo ku bo sna yegi haña. Niun keho ta ridículo, niun pregunta ta ridículo, pero esun ku bo a pone man na kabes anto bo di e eshonan ta kon nos ta bai hasi yuda eshon aki. Osea, You know? E ta un keho ku no tabata, nos no tabata tin e kompetensia pa atendé. Anto e persona ku bin serka nos di mes tin su doló, pero e ta un keho ku nunka mi no a lubidá. Ta un un meneer ku su señora tabata, mi a bisa, kòrta su orea. Anto e meneer aki a bin seka nos preocupa pasobra e no ke laga e señora, pasobra e señora ta hopi bunita, anto e no por laga e señora. Dus e e e keho nunca mi no a lubid'é. Mi ta bo ta tum'é na serio, pero wak bo no por conseha e ciudadano tende ki ey e cos ey lego mai e coy of no no. Bo tin scuch'ele anto ya. Sí, pa bo mira e percepcion Ku hende tin di e ofisina di keho òf e departamento di keho den e ofisina di Defensor di Pueblo. Nos a bai pa un problema di infieldat na Defensor di Pueblo. Kiko nos a bisa el? Bai kombers'é ku e señor. Sí, bo sa, bo nos bo no por bisa nada di un kaso asina pasobra e hende ta sali, wak, bo bisa hende, ey no, bo no mester permití ku hende ta kòrta bo orea. E hende ta sali kargá, bo no sa ke ta bai hasi. Bo no ta den kas ku niun hende, dus bo tin ku tuma hende na serio. Laga e haña tòg impreshon ku bo ta bo ta skuch'el, pero ya despues bo ta manera, e e ya, de kon e kos a bai asina aki anto. Kersten, mi ta gradisí bo inmensamente pa e rato ku nos a kompartí. Mi ta spera ku bo a haña yamada di Minfin, mi ta spera ku bo a haña yamada di Minjus. Eigenlijk mi ta spera di kurason ku gobièrnu tuma bosnan mas na serio. Ta esei ta e kos. Si Kersten no ke bis'é, ami ta bis'é. Gobièrnu, bosnan tin ku tuma hendenan aki na serio, pasobra ta nan ta defensor di pueblo, bèrdat? Kersten, mi ta gradisí bo inmensamente. Danki pa e pasenshi ku abo i bo tim tin pa sinta skucha keho di siudadanonan. Ami nunka mi no a yega serka bosnan. Mi ta spera mi no mester yega serka bosnan, aunke ku mi tin diferente keho. Internet ta un di nan sigur. You know, telefonia, telekomunikashon akinan na Kòrsou ta un preokupashon grandísimo. Ya, ora ku bo ta primintí, ami ku ta traha den marketing i advertisement, Bo no por hasi false marketing. Ora bo primintí un kliente un kos, bo mester sòru pa e lokual ke ta paga p'e, e berdaderamente hañ'é. Si no, e ora ei sí bo ta bin haña mi na Defensor di Pueblo para Kirsty, masha danki. Na, semper na orden. Masha, masha danki. Shona, mi ta spera ku naturalmente bo tambe a disfrutá di e seshon aki. Bo mesa informativo e biaha akinan. Dikon? Pasobra mi ta kere ku ta importante Pa abo sa ku tin un hende ku ta sali na bo vanguardia. Henter un ofisina ku t'ei pa defendé abo for di e diferente kehonan ku bo por tin i naturalmente ya si bo tin algu di bisa di kualkier un instansia di gobièrnu òf servisio di gobièrnu bo por yega serka nan. Masha masha danki ami lo bisa. Te na un otro oportunidat.